Classroom sentences in Hiligaynon. Maayong aga mga kabataan. Good morning students or good morning class. Maayong aga mga kabataan. Maayong hapon mga kabataan. Good afternoon students or children. Maayong hapon mga kabataan. Kamusta ang tanan? How's everyone? Kamusta ang tanan? Malipayon nga pag-abot sa aton klase. Welcome to our class. Malipayon nga pag-abot sa aton klase. Kamusta kamo subong? How are you today? Kamusta kamo subong? Palihog magpungko ang tanan or palihog maglingkod ang tanan. Please take your seats. Palihog magpungko ang tanan. Umpisahan na naton ang aton leksyon. Let's start our lesson. Umpisahan na naton ang aton leksyon. Handa na bala kamo magtuon? Are you ready to learn? Handa na bala kamo magtuon? Pamati kamo palihog. Pay attention please. Pamati kamo palihog. Abrihi ang inyong libro sa pahina blank. Open your books to page blank. Abrihi ang inyong libro sa pahina blank or buksi or abrihi. Balikan naton ang aton leksyon kahapon. Let's review, let's go back to our previous lesson. Balikan naton ang aton leksyon kahapon. May mga pamangkot bala kamo? Do you have any questions? Or do you have questions? May mga pamangkot bala kamo? Kanami gid. Very good. It's really nice. Kanami gid. Magpahuway kita anay sang makadali. Let's take a short break. Magpahuway anay kita sang makadali. Oras na para sa aton group work. Time to do some group work. Oras na para sa aton group work. Ipas na ang inyo mga assignment. Please hand in your homeworks. Ipas na ang inyo mga assignment. Kita ay taliwat sa buwas or kita ay kitaliwat sa buwas. See you tomorrow. Kita ay taliwat sa buwas. Maayong adlaw sa inyo. Good day to you. Maayong adlaw sa inyo. Tapos na ang aton klase. Class dismissed. Tapos na ang aton klase. Insakto. Correct. Insakto. Sala. Wrong. Sala. May pamangkot ako. I have a question. May pamangkot ako. Sa buwas liwat. Tomorrow again. Sa buwas liwat. Ano sa pamatsyag mo? What do you think? Ano sa pamatsyag mo? Nagapamati bala ang tanan? Is everyone listening? Nagapamati bala ang tanan? Salamat. Thank you. Salamat. And that is all about our classroom sentences in Hiligaynon.